Evo me kod tvrđave Devin, nedaleko od Bratislave. Ovo što se sad vidi, ova voda ovde, to je reka Morava, koja se upravo ovde uliva u Dunav. Evo, ovo je Dunav. S druge strane je Austrija. A iza mene tvrđava Devin, za koji kažu da su je sagradili Kelti, navodno Kelti. Hoće reći današnji Irci, koji su živeli na Balkanu, a evo navodno i ovde. Ja mislim da su oni u stvari Srbi. Zašto? Jer ima mnogo sličnosti između Kelta i nas, Iraca i nas. Sviraju ćemane isto kao i mi, igraju kolo kao i mi, piju, pijanice su. Ima veoma mnogo sličnosti između nas i Iraca. Još jedna sličnost je, pogledao sam nedavno na internetu, stanovnici Hercegovine imaju najstarije gene na Balkanu i donekle se podudaraju sa keltskim genima, odnosno genima današnjih Iraca. Interesantno je da je ovo Morava. Morava mora da ima neko značenje. Obzirom da u čitavoj ovoj zoni, u srednjoj i istočnoj Evropi, ima više morava. To nije slučajnost. To mora da znači mutna, neprozirna voda. I to je preko Sasa, odnosno Saksona, iz današnje istočne Nemačke i Saksonije, koji takođe imaju 37% naših gena, R1A. I raselili su se po Evropi i otišli na Britansko ostrvo, otuda Anglo-Saksoni. Verovatno je to uticaj koji su ostavili i na engleski jezik, jer Englezi kažu murky, za mutno. Eto, samo nagađam.